KSA pen Sarthik Ramsa LP School along Education Awareness Program ke padupon. Upper Dekrum Lokhiram Rongphar Arong Parai Harai ke Kabji Aphan Tilong Nang Kinangji Pusi Upper Dekrum Araratum pen ke hang padupon. Sarklim Tiso Puariso Hempen Barju Yamat Non Puanta Theklong Leden. Amar Jivan Adawai Kinangji Atumaphan isi Birta Kemi Bangso Adawai Non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami Long Ponikji. Itu lapor doai dan dia koke itu langsung no ajar doai dokter tak langsung kita ikom ini lepas itu ada new salong thelong lo more jiwan pula bangsa doai thelong kan langsung an solusi doai dilong anwan lo lepas ini andung lo itu kan nak lalu lalu Clardak pen kachini jiapan Troxy 5 Hini Trop Popo 5 Troxy nerkapalong Humri Ignon Karbiang Long Life adaba birtang ton pen arjupanik tha Samson Teron ke Japon KSA Dipu District Committee atum pen pater piponsi Chitini phai ECR ni Sarthik Ramsa LP School along Education Awareness Program ke padodam Bangso Chirok Togamai KSA Dipu District Amaipu Jana Singh Bepensi Mai Chari Ponsi Alhui ke Pachinya Por Laki Dipu District Committee Chunbang Sona Singh Rongpi Pensia Por Enponlo Bihek Tihek Au Somara Phan Loke Pacharli Nangji Aputhak Chirok Togamai Ki Bi Ponalong Alhui Aman Pen KSA Tripi Amaipu Samson Terong Chetong Dunsi Osomar Api Apo Phan Kosonsi Loke Pacharli Pen Ke Chenglok Raki Hormu Kirim Hai Hui Pen Kacepa Helodu Nangjia Puthak Clardak pen bidisore Pajir Tekang Bangso Chirok Toke Padopona Mailong Seranglong Arongasar Mensing Bongrung Buratiso Radasai Klembang Bimol Timung Sedeng Kramsa Sarthik Kramsa LP School along Headmaster Kangjang Hansi Assistant Teacher Bhomta Terangpi School SMC Amaipu Babu Singh Kramsa pen ke Chenglok Loke Charlie Osomar Anparta Ongdong Garzen atum Chetong Dunsi Mesen pen mai pichun pon Karbia khe atum pini accounting anasi dambom non jasimet pet ki thurmi lapen obe arta kang duka ariso jangatu langroi langa chinglu pen danglo cigarette ke mom khor ki jun lapen mimi henuno kam ke claim lapuson same pini ke Facebook along si Ladak se kecil piklang nang ye hormongan tin tukok la pesona step an sike dutung kadong theklong la si pun ki pukang tung la helo abang putina parents atum apia potum setame pini amen namena oso maratum phan kacil lang char dun bang kya kenang sotlo la pen la tum phan lahaya kahi no twar wen pedam de jipulu tangte isivet atwar bang la helo la tum phan lo pacharli nang pokai kita mesen kitab pacharli long pen ala tum phan mesen knowledge mata gyan aso bang la parim long lo pulu tangte kahi no twar gedam de jipan Asia tuar pusing di mata. Tulalong lihat lo, dan nitum Asia issue ke lalo, nitum school class 5 pen dak pen semar tang pen ada school ME school long dun hoi pen drop out do po pen high drop out semar pen ajo kichu kang lahai na twist tame kidam son do ODT support sing nitum parents ben kidam tang por sami nitum Chethan lo lapen RD dumuchoji kusi fu puthot lo charli asong tumpen itum puthot jinki Chethan tusi halang tumpen puthot bang dak bang si tumpan parents lapen guardians kado ko tumpen isi awareness ke charli puthat education awareness lapen drugs abuse puthat lapen drop out lahai kado we alam this namin parents tumpen lapen sumar tumpen itum Chethan ponlong News report Karbing Long Life Nilibemesi constituency ke parlopon inglongar lok along hakko pen kachupoche rongbari malong non piniarni anta kaching thora warsai ki pipe det ajok rongara ratum ason akisung ke phopen ki jok non puanta thek ponong lelang Upper Dekrum Lokhiram Rongphar Aronga Hawar kido araratum kaddu kawe pangrum pet pen rongin koisose dolang Haladak kido araratum kachithana ting pulote ningkan pharu isi sose boche etlo Bonsitami piniarni anta ningkan isile
ingthang wakta avi akun ingkani sile nang ingthang wakta lason thak thak kachelar la pen kaching thur ang thek buke ke theklong jum pik anlang Karbi Anglong Autonomous Council arta ta ningkan troxy ke braisi pleng etlo ASDC Congress apen non Karbi Anglong Autonomous Council ki chari bom BJP atum sitami sarkar nangchelar bom si nangchelar bom lo bon sitami nilip constituency ke parlo inglong ke do arada tuma phan ke towar kawe delong kawe lapen steka chelang war sai te bok het kawe lapen ason akisung si honang bom dang Nilip MAC Pabitra Rong Pilapen MLA Dr. Numal Momin atum haladak inglong hawaralong kedama hut mati bang pukilik aphan vote kerek amai I ahut kethan ki nona phong nang pahai thunoi towar delong lapen ason avarsai nang pi poposi lam thu lam dok pen loksi kethan lapen kebai halaso hut kachobai alamta ahok tindun koklo iri kechar debdun ase kepathe dun mati ning kache parong ang thek kwamat iri tak so ang lo ka tame mate IRD batangka pen tame lai alang ni na ipon na tum theklong pola nikan phong mola sotor misen engge sir nani phan ke jusin arju thulang la pen hola upper day room la tumla towar dolong ka be pothak nang lihin ben pilo puji laga hola dak dolong awilom moni kita mulang ponji asela dak dolong ponji la sotor katiar long si la dak towar tame la so dolong tame include ponen Idam tang sore hini raing kora hini aningkan pangcherop karenga long rengma tum NGA DA festival along kewang hut pherangke tum karjo hut nangke thandon ki laningkan phong bong si towar kaselam pon hut si upper day krung lokhiram rong phat arong atowar lapen delong ta kimpon popusi lamchak pilo sita non puanta angthek avilang lasi non prabjin pen lamchak nang chepapling vek asonte mesenji lapen nang limen isi phurkimo doverji pusi rong asora tumahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan kachuniwi padopon thu hospital chiponi tuarwe doctor chiponi tuarwe tangtala hai hui akisung ke nang CM Tuliram Ronghang nrada phan nituma phan nang inso sedajima nang inso vek nang ji lasini litum rathur pak pini nang li phan nang li kengun po odong niliro hong ni pen nang li kengar mun por odong sina chuning rilu Koilamati pen Samson inti Karbi Anglong live Kedamtang pai chikloni phai isiar ni pen sarklim tiso pu ariso ania hempen barjoya phi kopi koson konatong kedam juiloni ahemta chedam de lapen ania hemta chewang thu thedet si non pu anta kedo kethak adim thangna ra berta kelong ledera jok ahem apayatum kamatha kisung Bokajan sub division ke parlo lakhaing ko rahini sarupathar MAC constituency angkang lakha ke thom dilaujan hemairong piarong amekar John Mati bidaterang ahemalong ke domati sarklim tiso poriso Anilapen amehai ahemalong si ningkani siso se anapor dotunlo. Bonta non banki kopi koson pelone kedamtang paya chikloni phai isiar ni pen kopi koson pelone ani amehai hemalong pen barjoisi apai anilapen adonarap atuma phan pamang hupronglo. Athe hala sohut pen barjoi non puan sitami hemche wangwe lapen kedokethak adim maduta pachini ponthek thedarlo. Labang sojok phai kunia chikloni phai isiar ni sarklim tiso pai ani lapen adonara batum pherangkya mai phaponsi solangdo ningkemiarat aphan kerat kachohang pon hem ka chelele det ariso sarklim tiso ania hin pen nangke thandu na tengki sarklim tiso hem pen ke bar hotke thangnata nang thante kangki lapen nang pachini te kangki rong robarlo ripiklo adungarai rong berong thak analong sitami ri etlo Ajirpo ajirpi Halloween kedo adonarap atuma phan anta arju etlo bon sitame thanga birtata longpon pedet lupusi nang thantun sarklim tiso anjir pilo aben hanglo ne bong daksi do ninkani silo alangli hemben kedam thangnata pinison thankangke mamasi ni tumta son mathamang hupronglo pe mathalo alangli konasi kedoma lasi Kilong jia phan anu mahnu patame theklong pusitame
khubor mate nang ke than ji phansi hok le do tame ni tum lak number contact long tame nang ke call ji phansi chuning ri dun lo halapu sarklim apai pen nang ke pachini do na tengki sarklim tiso arong binong amen lake west karbiang long mokoilum police station ke parlo jen milik arong henlo akisar amen lake kalitang kamal tiso lapen apai amen lake sunderis phangchupi henlo non an arta ningkan troxy plengpon etlo a oso kapor hia banki avi bangka prek alam leke thek ota kali la sikomani jongsi thek long la pen kachinia bang to polotang te la photo kilang pen paching bara aber ki jong pona phone number 8099247369 la pen 6001152296 along nangke pachini ji aphansi chuning ripon lo pusi ningche pon yo nili pinia ni nang litum phirangke to phanang cho phanang kok ke la pohelo nili supo sarklim ladak ani to hamse ke do ani ke la herlo la se ladak ke doneng kani sirai beng ne dolo ke do anke ladak pense ko sono ne alang dam joilo piniar ni agust tarik si pen ke dam piniar ni ta methang khobor talong le derlo thang khobor ta veterlo la se nang litum phan nang lang pidon thek je mane nang ri pidon thek je mane posi na chuning ri lo phirangke tum phan stame Balipathar pen present rang Karbing Long Life Phai kunia cheklo ni phai isi pen ke chengpon ni phai ke thomani an ke paman ponji labangso khel maharan ke pathua jai mek hanjang langso pathua klamalong ke pang chengpon khel maharan 2023 ahut kachepati ponji aphan ke pathua sonamung lake athletic football kabaddi volleyball lapen kho ke pathu sitami pathu ponji labangso khel maharan ke pathu kangpu panalong aluhi sarpo man pen kache tongdut MAC madhuria dhekial phukon aluhi man pen bokajan SDO civil debaruhti bora DSO relief ronghang HSAMI phu JC pathak rajen rongpi bokajan MCB chairman Binod Kumar Sa atum pen ke chenglok penangan ki thekiring atum che tongdun si RDP dun rekti MAC madhuria dhekial phukon hin pen ki pathuari soi janga tuma phan aning pathepon non hanjang langso pathu aklamalong ke haiduna terang atum anki district along pathu dun longpo district along ke haidun thu atum anabang ki state along pathu dun longpo puta than pachini ponthu Balipathar pen present terang Karbing Long Life Pini adaba birta ke lapansi kang ton poniklo